Intant a rivin intun puest che i disin Getsemani. Ur dîs ai siei dissepui: Sentaitsi culì intant che jo o prei. Po al cjolè cun se Pieri, Jacum e Zuan e al scomençà a sgrisulâsi e a spaventâsi. Alore ur disè: La mê anime e je avilide a muart, restait chi e veglait. Po al lè un toc plui indenant, si butà par tiere e al preave che, se al fos pussibil, chê ore si slontanàs di lui. Al diseve: Abà, Pari, par te dut al è pussibil, slontane di me chest cjaliç, però no ce che vuei jo, ma ce che tu vuelis tu. Al torne indaûr e ju cjate che a duarmin. Alore i dîs a Simon Pieri: Simon, duarmistu? No âstu vude la fuarce di veglâ propit nancje une ore? Veglait e preait, par no jentrâ te tentazion. Sigûr, il spirt al è pront, la cjar però e je flape. Si slontanà une altre volte e al preà disint lis stessis peraulis. Po al tornà di gnûf e ju cjatà indurmidîts. Difat i lôr voi ur colavin e no savevin ce rispuindi. Al torne pe tierce volte e ur dîs: Durmîso inmò e polsaiso? Vonde, e je rivade l'ore, e ve che il Fi dal om al è consegnât tes mans dai pecjadôrs. Jevait sù e anìn, ve, chel che mi tradìs al è dongje. In chel moment, intant che lui al stave ancjemò fevelant, al rive Giude, che al jere un dai 12, e cun lui une grande sdrume di int cun spadis e bastons mandade dai sorestants dai predis, dai scrituriçs e dai anzians. Intant il traditôr ur veve dât un segnâl disint: Chel che o bussarai al è lui, brincailu e menailu vie ben vuardeât. Nancje rivât, i lè subit dongje e i disè: Mestri! E intant nol finive di bussâlu. Alore lôr i meterin lis mans intor e lu cjaparin. Però un di chei che a jerin li al tirà fûr la spade, i molà un colp al famei dal sorestant dai predis e i cioncjà une orele. Alore Gesù al cjapà la peraule e ur disè: O sês vignûts a cjapâmi cun spadis e bastons come par un brigant. O jeri ogni dì framieç di vuatris, cuant che o insegnavi tal templi, e no mi vês mai cjapât. Ma a àn di colmâsi lis Scrituris. Alore ducj lu bandonarin e a scjamparin. Però i leve daûr un fantaçut, invuluçât dome tun bleon sul cuarp crot. A lerin par brincâlu, ma lui, molât il bleon, al scjampà crot. Alore a menarin Gesù denant dal prin predi e si derin dongje ducj i sorestants dai predis, i anzians e i scrituriçs. Intant Pieri, che al jere lât daûr di lontan fin dentri dal curtîl dal prin predi, si jere sentât cui servidôrs di lui e si sclipive dongje dal fûc. I sorestants dai predi e dut il Sinedri a cirivin cualchi testimoniance cuintri di Gesù par fâlu murî, ma no cjatavin gran. Di fat, une vore di lôr a testimoniavin il fals cuintri di lui, ma no jerin d'acordo su lis testimoniancis. Alore a jevarin sù un pôcs che, testimoniant il fals cuintri di lui, a disevin: Lu vin sintût che al diseve: O butarai jù chest templi, fat des mans dal om, e in trê dîs in farai sù un altri, no fat des mans dal om. Ma nancje sun chest pont la testimoniance no jere compate. Alore il prin predi, jevant in pîts tal mieç dal Sinedri, al interpelà Gesù disint: No rispuindistu nuie? Ce vano testimoniant cuintri di te? Lui però al taseve e no rispuindeve nuie. Alore il prin predi al tornà a interpelâlu disint: Sêstu tu il Crist, il Fi dal Benedet? I rispuindè Gesù: Sì, o soi jo, e o viodarês il Fi dal om sentât a la gestre de potence, a vignî sui nûi dal cîl. Alore il prin predi, sbregantsi lis viestis, al disè: Ce nus coventino ancjemò testemonis? O vês sintude la blasteme, ce us parial? E lôr ducj a judicarin che al meritave la muart. Cualchidun al tacà ancje a spudâi intor, a taponâi le muse e a patafâlu disint: Induvine! e i fameis tacarin a scufiotâlu. Intant che Pieri al jere sentât tal curtîl, e rivà une des siervis dal prin predi, e viodint Pieri che si sclipive, lu cjalà ben e i disè: Ancje tu, tu jeris cul Nazareno Gesù. Ma lui al dineà disint: No soi e no capìs ce che tu disis. Alore al jessì fûr tal curtîl e un gjal al cjantà. La sierve, tornantlu a viodi, e tacà a dî a di chei che a jerin li: Chel li al è un di lôr. Ma lui al tornà a dineâ. Subit dopo, chei che a jerin li i tornarin a dî a Pieri: Tu sês propit un di lôr, di fat tu sês un Galileo. Ma lui al scomençà a bramâ e a zurâ: No cognòs chel om che o fevelais e vonde. In chel, pe seconde volte, il gjal al cjantà. Alore Pieri si visà des peraulis che Gesù i veve ditis: Prime che il gjal al cjanti dôs voltis, tu, tu mi renearâs trê voltis. E al sclopà a vaî.